Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif garkawv narhaq-eu 36 kawv tiqkawv-anr lekeuv maqde. Garkawv heukawv nga laer ngeur nar, Yeqsur mq khoertav-anr ghofdav ler-euq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer-anr nae bofanr taq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf garkawv heukawv lafkhoer maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer, yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawqdeuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Yeqsur ghofdaef lar ghaq-awr aqgar ir-euq ta, aqjeq mr-euq ta. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq aqsurghaq mq khoertav le haw ta. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr Yeqsur dawq aqjox-aer bif yaf ta laer, aqduimaf sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, 40 nan lafkhoer ghaqkhaer deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, Miqyaer Mirkhanq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Tiqpov-aq, Yeqsur aqyawf-euq zanqlanr deuq uiqler-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Ngar jawrgar nawmaf yagaq taq-euq Aqda-euq sarjax byanlar ngae keuvni dawqtawq siq. Yorhaq ircuf lafkhoer shawr naeq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-aq, ghawqmyanr maqghae-aer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yashawr taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq-or, nawr nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr mirkhanq bifkhof naeq ma lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqda aqyawf nae noeqtsaev taq-euq aryamq-anr nawmaf siq-eu maqloq-ar. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqda Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq ghaq-euq mae. Teubaqda nae nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awq. Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawqkawq dawqtawvluf-anr hageuf-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf heulof-aer aerghaq-awr, zaqlanr deuq aqyawf-anr hawluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr ciqdav lef-awr, aqyawfmaf mawr saq saq ngae keuvni jeqtmq aqyawf-anr ciqdav lef-euq mae. Yeqsur ghofdav lerluf gar zaqlanr deuq hawluf ngae, maeqtsoeq pyur of ni dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq tiqpov taef-aer japyuq ni dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq ghae-eu mq khoertav paw cu hawluf te. Aqyawf nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq lof-aer tiqpov par zafkale mae laer, aqyawfnyaf zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq Yeqsur nae aernaeq taq ghaq-euq lof-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr par ghofkale-awr, nymr tiq nymr lafkhoer taef-aer jawr-awr lof tawqluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aqdui yagaq-eu garkawv lafkhoer aqduimaf narhaq ngae tiqjawr dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer mawrlar-euq mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv aqdui ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjox-aer nga, Yeqsur mq khoertav nae oe-euq lof-aer mq khoertav par ghofdav khof ler-euq mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Garkawv heukawv lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer deuq aqyawf-anr hawluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr ciqdav lef-awr, aqyawfmaf mawr saq saq ngae keuvni jeqtmq nae aqyawf-anr ciqdav lef-euq mae laer aer-eu mae. Garkawv heugar tafler-awr, Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 28 lafkhoer Yeqsur yawbae banae aernaeq taq-euq, Ngar-aq, Aqda jawrgar nae oe-awr, mirtsaq khoertav oekeuv taq-euq ma. Tiqpov mirtsaq heu-anr nae dov-ir-awr, Aqda jawrgar ghofler ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav uqduq tanqluf-eu Miqyaer aqgeu ghaq maqkaq, shir-awr nae ghofdaef lar-awr, jeqtmq-anr dziq-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-awr nae ghofdaef lar ghaq nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer 40 nan keuvni jawr-awr, aqyawf-euq ghawrmawr ghofdaef lar-euq byacaevni panmaeq naeq ghaq-awr, yawdaef-aer jeqtmq-anr dziq-awr mq khoertav ghofdav ler-euq gar byacaevni yasiq yamawr-eu ma. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler-euq ghaq, aqdui-euq jawrduq jawryar, aqdui-euq jawrduq jawryar lavsav ler-euq mae. Jawrduq jawryar lavsav ghaq nar, tiqpov par zafkale-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ma laer maeqnaeq mawf-eu mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ya dzawgeuf-eu ma. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur aer-eu, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav taf-eu baoq dawqtawvluf, Aqda ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf, Aqda ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae laer aer-eu dawq heu aqjox-aer aermawf-eu nga laer aernar, aqdir aqmar mq khoertav hawr-eu mir khoertav kharjav-eu dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq mirnae, Miqyaer-euq jeq taefmae. Heudeuq dawqtawvluf-anr bi uvlanr-awr bi bosav-eu laer, Miqyaer aqyawf gaqdui dui-eu tsawrhaqzaq-anr anaeq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bidaef lar-awr daefzir bifnaeq laf-eu ghaq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr yawdaef daef-eu navmaqtser khoeqgeuf-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tiqnan-anr nae, mirtsaq heu naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu mae. Naef Saqdaq hawr-eu iqbax-euq baoq lafkhoer nae zeurkhof-awr kakhof dov-eu gharduq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali iqbaxzaq-eu gharduq aqyawf-euq zir damq-awr shiq yadov le-euq mae. Shir-eu Sanqpaq-euq baoq-anr aqyawf lavcawv-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mirtsaq hawr-eu mq khoertav-euq baoq dawqtawvluf-anr aqyawf uvlanr-eu gharduq, Aqda nae baoq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur heulof-aer janr-eu baqdanae, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 9-anr nae 11 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer-aq, aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiq-eu tsawrmyanr aqyawf-anr bifnaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Teu uqtaf, Aqda yawshaef khanqsaer ya-eu gharduq, Yeqsur-aq, Sanqpaq pyeuf-eu mae laer khaqmae yawqmae navluf sarkir yakamq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Yeqsur sarjax dzaq-awr aer-eu, mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ghaq nar, aqjox-aer ghae-awr nae aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr nya ta. Aqdui yajawr ghaq-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq arghaer garkawv-anr aqdui noeqmawr luf ma lor. Miqyaer-aq, yawsanr pyeuf-awr, mq khoertav khawf, mir khoertav khawf, mirtsaq dawqdan khawf, yawqgar navluf aqyawf jawr mae laer aer-euq mae. Teu uqtaf, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer aqyawfmaf maqghawq-ir nya-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawr taq-euq lof-aer, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer khawf, ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr mae. Yeqsur aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmyanluf laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqyawf aqdui naeq-aer maqjawr ni byaerdzae naeqlaf-eu aryamq tiq yamq-iq maqjav. Mirtsaq heu byov-ir ngae keuvni aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ya dzawgeuf-eu oeq kawv tiqkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ya dzawgeuf-eu ma. Uqsoe yagaq-eu garkawv lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr naeq dov-ir-awr, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu aqdui Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr yalof tawq-eu nga. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya ngaejawr, aqdui aqjeq yamr-a laer aertaq. Lof tawq laer aer-eu dawq heudawq aryaer huiqdui dui-eu mae. Aermawf-eu ghaq, Miqyaer aqyawf-euq aryamq-anr aqdui yalof mae. Miqyaer aqyawf gar mr-eu aryamq jav mae. Aqdui Miqyaer gar mr-eu lafkhoer ghawqmya pov Miqyaer-euq aryamq-anr maqlof-a. Miqyaer-euq nuinoeq-anr maqpov-a. yawqha mrmawf-eu aryamq, yawqha kharmr mawf-eu lof-aer mr-eu mirnae, guiqlanq maqbaw gar aqdui yamawr-euq ma. Yeqsur aer-eu, zaqlanr deuq khawf, Yeqsur nae aertaq-euq aryamq-anr maqdawq-aer gar mr-ir lawnmr-aq, aqyawfmaf nae mr-euq khoer tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-a. Aerkhawf, zaqlanr deuq-aq, Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer aryamq-anr dawq-awr gar mr-eu baqdanae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirtsaq khoertav byanlar luf-eu mae. Teu uqtaf, Yawsanr Miqyaer-euq baoq yangae jawr, aqjeq mr laer Yeqsur aernaeq-eu nga. Yawqnan navluf, Haleluya, Haleluya laer aer-awr, uqduq tanqnymr-anr hawr-eu yawqha-euq nymr-anr taef-aer jawr laer Yeqsur dawq bif-eu maqngeur-a. Yeqlursaqlaeq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq sarkir kamq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, baoq huiq-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae lor. Tov-aer ngeur nar, nawr aqgeu jeq mr-eu tsaq nga. Nawr Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq luf ma lor. Nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ma lor laer, yawqha ghawrmawr yawqha yawmuiq-aer bishar noeqmawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, toermawr-iq aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv aqjox-aer aqgeu jeq garkawv ya dzawgeuf nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu khavbaev jav mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Uqsoe yagaq-eu garkawv lafkhoer Yeqsur aer-eu, Teubaqda nae nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov, aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr bifnaeq taq zaf-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf laer Yeqsur aer-eu dawq-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-awr kakhof-eu guiqlanq kharza taq-euq Kalizaq yawqghaq navluf-anr aermawf-eu mae. Ir-awq laer Yeqsur aer-eu aqgeu gar ir-eu gar aer-eu nga. Yeqsur-anr maqsiq maqjan-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf jawrgar ir laer aer-eu mae. Ir-awr aqjeq mr-ir laer aer-eu nga. Ngar nawmaf-anr bifnaeq taq-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq-awr nae mr-eu gharduq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Jan-eu tsawrhaq-anr ircuf shawr naeq-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer, Kalizaq dawqtawvluf-anr Yeqsur dawq biftaq-euq mae. Dawq bif-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, maqmr-aer maqghae nya-eu gar pyeuf-eu mae. Teubaqda nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar heu-aq, aryaer huiqdui dui-eu gar pyeuf-eu baqdanae, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-eu khavbaev pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 20 lafkhoer, ghaqkhaer deuq aer-eu, Nganyaf yagaq yamawr-euq heudeuq-anr maqmaeq maqtsov nar, maqjawr nya nya laer aer-eu mae. Khoergar durni, iqnan aqdui Kalizaq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali iqbaxzaq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, mirtsaq khoertav yawqgar navluf jawr-eu iqbaxzaq-anr maqmaeq-aer maqjawr coer-eu nuima aqdui-euq lafkhoer bi anr-eu loq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 24 yawzaq 14 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav doe maeqdoe ghaq nar, ngar zafkale ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur naeq-aer nawr yawkawr ma-aer jawrmawf nar, iqnan nae nymq mr minav-aer nae tur-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-eu gharduq, Yeqsur khawf, Kalizaq armur deuq khawf, mqtav ghaqkhaer hawr-eu iqbaxzaq noeqtmq luf mae. Aqyawfmaf noeqtmq taq-euq lof-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, mirtsaq khoertav yawqgar navluf gaq doe-ir ni, aqdui yawqghaq navluf-anr dar-eu khavbaev pyeuf-eu mae. Aqdui ya dzawgeuf-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq ya-eu gharduq Miqyaer nuinoeq tsaq-eu mae laer mawrlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrjeuq yawqjeuq na jawrgar ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer aer-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 13-anr nae 15, tiq ghaq-anr-iq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnaeq nya-euq, maeqnaeq-eu ghaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq-euq, aqyawf-euq garkawv maqya gaq nar, aqjox-aer jan-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gharduq Miqyaer geufmawf-eu mae. 2 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq-iq maqya cawv-ir ni, iqbax noeqpov-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mirnae or-awr dawqtawq luf-eu mae laer aer-eu mae. Iqnan tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr tafler-eu Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae. Maqmaeqnaeq-ir nar, aqcawq maqya gaq-a. Maqya gaq nar, janduq maqsiq nya-a. Maqjan nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq kakhof-eu guiqlanq-anr maqya nya-a. Nawmaf ir-awr, arsiq bisiq ler-awr, arsiq khoer zifdan ni javnya ni, ngar nawmaf-anr tserdov taq-eu ma laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr, iqbaxzaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq lof-aer, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bidaef bidzawr laf-euq-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr bipov-awr, Yeqsur jawrgar bisheuq khof laf-eu gharduq, aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Mirtsaq khoertav huiqdui dui-eu gar-aq, tsawrhaqzaq-euq saflar kakhof-eu guiqlanq-anr yani mr-eu taf-aer huiq-eu gar maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, gar heu-euq gharduq Yeqsur khawf zir damq-awr nae mrtaq dzaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer aqdui naef saqdaq-eu garkawv aqjox-aer mawrlar-eu nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, naef saqdaq tsawrhaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya maeq ni ghaq bifluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer, Yeqsur Kali yawqghaq navluf-anr aer-eu, Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq yawqjeuq navluf ngaq-euq zaq pyeuflarni jan-ir-awq. Aqda Zaqmar, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov, aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr bifnaeq yaf-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr nae mrni aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq laer dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, iqnan Kalizaq deuq myaqni tiqpav Yeqsur-anr jan nar ghaq ma laer aer-eu khawf, aqyawf-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq-ir ni tiqjeq-iq maqmr maqshar-a, maqmaeq-a. Jawrnan yawqjawr navluf kharmr kharshar haw-euq lof-aer, zanrsanrkhof jav-eu lof-aer taef-aer, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-awr guiqlanq shar, cardawq car-awr jaceuq pyur damq damq-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar narhaq-eu heudeuq taef-aer mrluf mae. Aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar-aq, ngaq-euq gar maqngeur. Saqlaq deuq hawr-eu gaqlaq pyur-euq gar mae. Ngar-aq, Jarlif khawf maqsiq nya nya, dzaw-euq khawf maqdzaw haw-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeqnaeq nya nya laer aer-awr, yawqha-euq Kalizaq armur-anr taef-aer jurjur-aer jawr-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr guiqlanq dawq maqmaeq-eu nuinoeq-aq, naef saqdaq nae dawv-anr khoeqnaeq-eu maqmuiq-eu haiq-eu nuinoeq mae. Naef-eu nuinoeq-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqbi gaq mawf, maqbi jan mawf, maqbi maeq mawf-a. Teubaqda nae naef saqdaq Kalizaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya maeq ni, mirkhanq sanqpaq sanqma-euq aqyuif aqtsu deuq-anr ghoe-awr, teudeuq nae yawkhav-aer janrnaeq-awr nae bi lavtsoeq-eu mae. Iqnan Kalizaq armur deuq-aq, Kalizaq armur-euq yawsanr pyeuf-eu Yeqsur-euq dawq-anr narhaq-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar-anr ardanq bae-awr mr-eu tsaq-eu navmaqtser, yawqha-euq Kalizaq-euq gar garkawv heudeuq-anr dawqpae taq-awr aryaer yur-awr mrluf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu nuinoeq-aq, naef saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf naef saqdaq-eu garkawv ya dzawgeuf-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, naef-aq, tsawrhaqzaq Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr ghoe-eu gharduq ghaq bifluf mae. Garkawv heukawv lafkhoer Yeqsur paraer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Taqdov-ir siq laer Yeqsur aer-eu dawq heudawq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr maqya-euq khoerkeuvni gar tiqjeq taqmr siq. Mr khawf maqmr nya-a laer aermawf-eu mae. Zaqlanr deuq Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr yaghaq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngaejawr, arsiq aryaef ghawqmyani siqle yaevle gar yamawr-euq mae. Aerkhawf, iqnan-euq Kalizaq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr ghaq ghoe-awr mr-eu gar yamawr-euq ma. Aqjox-aer nga laer aernar, ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq nar, aqsurghaq ngaq-anr cawba naeqlaf-euq, aqsurghaq ngaq-anr bala arpoeq bifnaeq laf-awr bidzaq bidawr laf-euq, pyur maqanr nar, aqsurghaq ngar maeqnaeq-eu gar narhaq-awr jan-eu, Pyur maqanr nar, Miqyaer-euq gar huiqlar manrlarni maqmr nya-a laer aer-awr pyur-anr dawqpae taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr navmaqtser pyurshuir-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu nuinoeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq haiq-eu nuinoeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq gar mr-eu gharduq pyur ya-eu mirnae taef-aer mr laer Yeqsur maqaer-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr yaghaq nar, mr ghae yawq laer Yeqsur aer-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr-eu navmaqtser pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr nae mr-eu nuinoeq nuidur-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq taefmae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, naef Saqdaq-aq, Yeqsur nyiq pov tiqpov maqpar zafkale-ar laer tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawfluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr nae mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ghofdav ler-euq lof-aer, aqyawf tiqpov par zafkale mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, iqnan naef Saqdaq jaqmyawf myawf-awr aerluf-eu, mq khoertav-euq mirkhanq maqjav, shiqbuir lanma khawf maqjav, mqmaq maqbyav zarzir khaeq-eu khav-eu jeq khawf maqjav, tsawrhaqzaq jeqzaq lof-aer shir nar jir mae. Nawmaf hawsher. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu mae laer aer-eu, sarjax dzaqtaq-euq dawq aqjox-aer ghae ta. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq khawf shirjir-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq-anr danqbae ngae nae iqnan keuvni tiqkawv maqngeur nga lor laer, 2 Beqtuvluv 3 bof yawhuiq 3 yawzaq 4 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq-anr haiq-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-awr jaqmyawf myawf naeqluf-eu mae. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmyani naef-euq dawq-anr narhaq-awr, naef-euq maeqnan caw tae-ir-awr nae, yawqha-euq saflar yadaef-eu gharduq aryaer yawkhav-aer maqyur-a. Tiqjeq maqlaeqhmq maqlavsav, iqbax binoeq pov-eu gharduq Miqyaer nae bifnaeq-eu aryamq yawqnan navluf yawf ngaef-aer bismq-ir-euq mae. Heulof-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq guv-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq 3 bof yawhuiq 24 yawzaq 44 lafkhoer, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae nymq-mr nae maqlaeqhmq taq-eu tsawrhaq aryamq keuvlar nar, yashaq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. paq larni